Lahi e fiefia ʻEne ʻAfio, Laumālie Houʻeiki mo e lelei ʻa e Tonga kātoa. ʻOku ʻoatu kiate kimoutolu ʻa e live stream pea mo e fakamafola mei he 87.5 FM mei Nukuʻalofa. ʻOatu hangatonu ʻa e fakamafola ko eni ki he ouau vete ʻaukai fakafonua ʻa e Puleʻanga Tonga mo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni ʻi Havelu. Maʻu e kau hiva, ko e kau hiva lahi ko ē te nau tataki ʻa e ʻaho ni, ko e kuaea ko e mei he Siteiki Central. Ko e polokalama ʻe tataki ʻe he Palesiteni Lātū Moala, ko e Palesiteni ʻo e Siteiki Central. Lau e himi ʻuluaki, fua lotu ko Daniel Taumoepeau, ko e Aleleaʻanga Māʻolunga ʻo e Siteiki Kepitolo. Lea Andrew Toʻimoana, ko e Aleleaʻanga Māʻolunga ʻo e Siteiki Kepitolo. Fai hiva lea ʻa e fakamaʻu ʻaukai mei he Palesiteni Sāteki Manakofua, ko e Palesiteni Siteiki Halaliku. Ko e ouau ko ia ʻo e vete ʻaukai ʻe tataki ʻe he Palesiteni Ian Tuʻihalangingie, ko e Palesiteni ʻo e Siteiki Kepitolo. Fai e himi ki he fua lotu ko Pīsope Peni Lākai, Pīsope Uooti Nukuʻalofa 10. Ko e kau hiva foki ʻa e Siteiki Central te nau taki, pea lea Gloria Pōleʻo. Ko e lea mo e vete ʻaukai fakahoko ʻe he Palesiteni Naikano Paletuʻa, ko e Palesiteni Siteiki Saute. Fai hiva ko Pelikeni ʻAho mei he Aleleaʻanga Māʻolunga ʻa e Siteiki Central. Mau tali fiefia atu ʻa e Tonga kātoa ʻi he ʻamanaki ia ke kamata e polokalama. Ko e hiva talitali mei he kau hiva ko ia ʻa e kuaea Siteiki Central mei he falelotu ʻi Haveluloto ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, mo e live stream mo e Letiō 87.5. Ko eni ʻa e ʻEiki Palēmia Leʻoleʻo, Samuel Vaipulu, pea ki he Minisitā ko ia ʻo e Fefakatauʻaki mo e Fakalaka Fakaʻekonōmika. Pea foki ki he Fakafofonga Tongatapu 2. Pea ki he kau fakaafe mei he ngaahi siasi kehekehe ʻoku nau ʻi heni ko ia ʻi he pongipongi ni. Pea mo e kau taki lotu kehekehe ʻoku nau ʻi heni. ʻAmanaki ke kamata ʻa e vete ʻo e ʻaukai. Ko e ʻaukai fakafonua ʻa Tonga. ʻOku fiefia ai ʻa e fungavaka ni, Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ke talia e fatongia ko hono tataki ʻa e fakamaʻu ʻo e ʻaukai, ʻa ia te tau vete ʻi he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi mo fakamālō he faingamālie puleʻanga kuo ʻomi mai e fungavaka ni ke tau kaungā pukepuke ʻa e ongo lou ʻōlive, puleʻanga mo e siasi kae mālohi pea tuʻuloa ʻa Tonga. Fakafetaʻi pea fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi. Ko e Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti. ʻOku ne ʻafio ʻi hono ʻafioʻanga maʻa mo māʻoniʻoni. Ka ko ʻene fānau pele ʻa kitautolu. Fakatapu ki he Hau ʻo Tonga, Tama Tuʻi Tāufaʻāhau Tupou Ono, pea mo e Kuini ʻo e fonua, pea mo hono fale. Fakatapu ki he Pilinisi Kalauni, pea mo hono fale ko e Kahaʻu ʻo Tonga. Fakatapu ki he houʻeiki, haʻa matāpule ʻo e fonua. ʻOatu eni e fakatapu ki he fale toputapu ʻo e ʻOtua ʻoku tau fakataha ni ai. ʻOku ʻi ai e fakatapu ki he Palēmia Leʻoleʻo, pea mo e Tokoni Palēmia Leʻoleʻo ʻo Tonga, ʻoku na meʻa heni pea mo kitautolu. Pea pehē ki he kau fakafofonga ʻo e kakai ki he Fale Alea ʻo Tonga. Fakatapu ki he kau taki lotu ʻo e fonua, ʻoku nau fakaʻolungamelie ʻa e fonua mo e puleʻanga. Pea mo kinautolu ko e kau faifekau, ʻoku nau ʻi heni mo kitautolu, ke fakafofongaʻi ʻa e ngaahi fungavaka ʻo e lotu ʻi Tonga. ʻOku ou fakatapu ki he kau hiva ʻeiki ʻo Saione, ʻoku mou tā e haʻape he ʻaho ko eni, talu mei ʻaneafi. Pehē ki he ngaahi potungāue fekauʻaki ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni. ʻA e Potungāue Fakalotofonua, kau faiongoongo ʻoku nau tuku atu ʻa e fatongia ni ke meʻa ki ai houʻeiki pea mo e kakai ʻo e fonua, pea ki he ope foki. Tangata ʻe teau kae ʻatā e fatongia ʻoku fai ni. ʻOku ou fakamālō makehe kiate kinautolu kotoa pē naʻa nau teuteu ʻa e ngaahi fatongia naʻe fakafatongia kia kimoutolu kae lava lelei ʻaneafi pea mo e ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fakamālō feʻunga ʻi he ngaahi nima meʻa mo e ʻau fuatō kuo mou fai ke lava kakato e ngaahi fatongia ni. Ko e fakatahaʻanga ni ʻoku tokangaʻi ia ʻe Palesiteni Lātū Taipaleti Moala. Ko e Palesiteni ia ʻo e Siteiki Central, ʻoku ne tokangaʻi ʻa e koloa ʻa e ʻEiki ko e kāingalotu, ngaahi falelotu, mo e koloa kotoa pē ʻo kau ai ʻa e falelotu ʻo Haveluloto, ʻa ia ʻoku tau fakakakato ai ʻa e fatongia ʻi he ʻaho ni. Ko ʻetau ʻasenita, kuo mou maʻu ia, ko hoku fatongia, ko hono tataki pē kitautolu e vaʻa hala te tau fononga ai ki heʻene ʻosi. Pea te u tataki fakangatangata pē ʻo aʻu ki heʻene ʻosi, pea ʻe anga pehē ni ia. Kimuʻa ke u fakakakato atu ʻa e fatongia ko ia, ʻoku ou fakaʻamu te tau fakaafeʻi kotoa pē ʻa e Laumālie ʻo e ʻEiki ke ne kei ʻiate kitautolu mei he ʻaho ni pea taʻengata. Te tau fua hiva ʻi he himi 184, ʻOku Fakahā ʻe he ʻOtua. Ko ʻetau fua lotu, ʻe fakahoko ia ʻe Pīsope Peni Lākai. Ko e taha ia ʻo e kau pīsope ʻo e siteiki ko eni, ka ʻoku ne ngāue ʻi he Potungāue ʻa e Puleʻanga, pea ʻoku ne fai fatongia mo kitautolu ʻi he ʻaho ni. Ka lava ia ʻe fai mo e hiva, ʻe fai ia ʻe he kuaea. Pea fakahoko atu leva ha lea, ʻe fai ia ʻe Kalolia Pōleʻo, ko e kalake pule ʻi he Fale Alea ʻo Tonga, ka ko e hoa ia ʻo Palesiteni Pōleʻo, ko e Palesiteni ʻo e Siteiki Vainī. Pea toe fai leva mo e hiva mei he kuaea. ʻE fai ha vahevahe, pea mo vete ʻo e ʻaukai. ʻE fakakakato atu ia ʻe he Palesiteni Naikano Paletuʻa, ko e Palesiteni ʻo e Siteiki Noate, ʻo e Siteiki Saute. Fakatauange ke tau fiefia ʻi he fatongia te tau fai. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko e Tuʻi ʻo māmani. mo e ʻunivēsi, ko e pule aoniu ki he meʻa kotoa pē. ʻOku mau lōnuku mai ki ho Saione ʻi he hoʻatā ni, koeʻuhi ko e polokalama ʻaukai fakafonua ʻa e kiʻi fonua masiva ko Tonga. ʻOku mau houngaʻia mo fakafetaʻi ko e lako he fielelei ʻa Kingi Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga, pehē ki he Taʻahine Kuini ʻofeina, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. ʻOku mau fiefia mo fakafetaʻi ai pē ki he ʻAfiona, ko e meʻa heni ʻa e Palēmia Leʻoleʻo ʻo Tonga, ka ko e Tokoni Palēmia, ʻOnapolo Samiu Kiuta Vaipulu, kau Minisitā, pea pehē ki he kau fakafofonga Fale Alea ʻo homau kiʻi fonua ni, mo e houʻeiki e fonua. Mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, ko e kau taki lotu ʻo e ngaahi fungavaka lotu fakakalisitiane, ʻoku mau feilaulau fakataha, koeʻuhi ko e kahaʻu mo ha lelei maʻa Tonga. ʻOku mau houngaʻia ko e feilaulau ni ʻoku ne ʻomai ke mau hoko ʻo taha, ʻo hangē ko ia naʻe hifo ki he māmani, ʻo hoko ko e sīpinga kiate kimautolu, ke mau muimui kiate koe. Tamai, ko e kamataʻanga eni e polokalama, mau fakataufolofola ki he ʻAfiona, ke hifo Laumālie, tokoniʻi kimautolu, mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau kau he polokalama ni, ke mau maʻu e ueʻi e Laumālie, ke lava ke mau fiefia, pea lava ke mau uouangataha, ʻo hangē ko ia kuo ke akoʻi kiate kimautolu he ngaahi tohi māʻoniʻoni mo hoʻo folofola. Tamai Hēvani, tāpuekina e fakatahaʻanga ni, tāpuekina fakafoʻituitui mo kimautolu. ʻIlonga ngaahi tāpuaki ʻoku ʻikai ke aʻusia he lotu vaivai ni, ke fakaaʻu mei langi na. Ko e lotu ia mo e tautapa ʻi he houa ni, ʻi he loto fakatōkilalo moʻoni, mo e ʻofa lahi ki he ʻAfiona, ʻi he huafa tofu pē ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki hono ʻAlo pē taha naʻe fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui kiate ia, ke ʻoua naʻa ne ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Tapu ki he laʻā ʻo e onoʻi kuonga, Kingi Tupou Ono mo hono fale. Fakatapu ki he ʻEiki Palēmia Leʻoleʻo, houʻeiki Minisitā ʻo e Kalauni, houʻeiki mēmipa ʻo e Fale Alea. Fakatapu mo Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga. Fakatapu ki he Palesiteni ʻo e Siteiki Nukuʻalofa Tonga Central, pea mo e kau maʻu lakanga fakataulaʻeiki kotoa pē ʻi he malumalu ʻo Saione ʻi hoʻatā ni. Tala mo kāpui, pea tuku ke u hūfanga atu ai. Naʻe fehuʻi ʻahiʻahi ʻe he tangata akonaki ʻi he fono ki he Fakamoʻui, ʻEiki, ko e hā ke u fai kau maʻu ʻa e moʻui taʻengata? Naʻe tali ʻe he ʻEiki, ko e hā ʻoku tohi ʻi he fono? ʻOku fēfē haʻo lau? Naʻe pehē ʻe he tangata ko eni, ke ke ʻofa kia Sihova ko ho ʻOtua ʻaki ho loto kotoa, mo ho laumālie kotoa, mo ho ʻatamai kotoa, pea ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. Naʻe folofola e ʻEiki, kuo ke tali totonu, fai ia, pea te ke moʻui. Ka ʻi he vivili ʻa e tangata akonaki he fono ke fakatonuhiaʻi ia, naʻa ne toe fehuʻi ki he ʻEiki, ʻEiki, ko hai hoku kaungāʻapi? Kāingalotu, ko e feilaulau huhuʻi naʻe fakahoko ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e sīpinga haohaoa mo maʻongoʻonga ia ʻo e ʻofa ki ho kaungāʻapi. ʻOku ne ʻomai taʻefilifilimānako ʻene ʻofa, pea ʻoku ʻatā ʻene fakalelei kia koe mo au, ʻo tatau ai pē ko e hā e tuʻunga e moʻui ʻoku ke ʻi ai, ke ke tafoki pea ke haʻu kia Kalaisi. ʻI he kakato ʻo e ongoongolelei, ʻoku ʻi ai ha palani ʻo e fakamoʻui. Ko e hala fononga ia ʻe lava ke ta toe foki ai ʻo fakataha mo ʻeta Tamai ʻi hēvani. ʻOku ou fakamālōʻia, koeʻuhi ko ha lakanga fakataulaʻeiki naʻe fakaʻotua ʻene ʻofa. Naʻa ne fakaafeʻi au ke u papitaiso, pea u kau mai ki he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Pea ʻi heʻeku fuakava ʻi he papitaiso, naʻa ku fuakava ai ke u toʻo kiate au ʻa e huafa ʻo Kalaisi. Pea ʻoku ta fakamanatu ia ʻi he Sāpate kotoa pē ʻoku ta maʻu ai ʻa e sākalamēniti. ʻI heʻeku toʻo kiate au ʻa e huafa ʻo Kalaisi, ko e konga mahuʻinga ʻo e fuakava toputapu ko ia kuo u fakahoko mo e ʻOtua, ke u fakapapauʻi te u ʻofa ki hoku kaungāʻapi, pea ke u tokoni ki he niʻihi ʻoku faingataʻaʻia. Ke tau fefuaʻaki ʻetau kavenga, ke tangi mo ia ʻoku tangi, pea ke fakafiemālie kiate ia ʻoku ne fiemaʻu ʻa e fakafiemālie. ʻOku kumia maʻu pē ʻe he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ha faingamālie ke tokoni ai ki he masiva pea mo e tukuhāusia. Pea ko e tokoni ko ia ʻoku taʻetotongi ia, ko e ʻofa faka-Kalaisi. ʻO tatau ai pē ko e hā e matakali, ko e hā e fonua, ko e hā e tui fakapolitikale, pe ko e hā ha tuʻunga fakapolitikale ʻoku ke ʻi ai, ʻoku tatau pē ʻofa ʻa e ʻEiki, pea ʻoku fakafou ʻa e ngāue ʻofa tokoni fakaetangata ʻa e Siasi ʻi he laumālie tatau. Naʻe lea ʻa Palesiteni Russell M. Nelson ʻi he konifelenisi lahi ʻo Nōvema 2019. Naʻa ne fakamatala ai ki hono kamataʻi ko ia ʻo e polokalama ʻofa tokoni fakaetangata ʻa e Siasi, pe ko ia ʻoku ʻiloa he lea fakapilitānia ko e humanitarian aid. ʻI he taʻu 1984, naʻe hoko ha palopalema lahi ʻi he ngaahi fonua ʻi ʻAfilika Hahake. Naʻe honge lahi e ngaahi fonua ko eni pea naʻe lahi e fiekaia. Naʻe ongona he māmani ha kole tokoni ki he tukuhāusia ʻi he ngaahi fonua ko eni. Naʻe lea mai e palōfita moʻui ʻa e ʻEiki ʻi he ʻaho ko ia ki he kāingalotu kotoa e Siasi, ʻo ne ʻomai ha fakaafe, ʻo kapau ʻoku ke loto ki ai, ke ke kau ʻi ha polokalama ʻaukai fakamāmani lahi naʻe fakahoko he Siasi. ʻI he foʻi ʻaho Sāpate ʻaukai ʻe taha ko eni, naʻe tokoni ai ʻa e Siasi ʻi heʻenau tānaki ha paʻanga ʻe 6.4 miliona, ʻo ʻave ia ko e tokoni ki hotau kaungāʻapi ʻi he ngaahi fonua ko ia ʻi ʻAfilika Hahake. Kāingalotu, ʻoku ou fie vahevahe pē ha kiʻi aʻusia, ʻi he taʻu 2009, naʻa ku maʻu ha faingamālie ke u muimui folau ai ha kau folau ʻa e puleʻanga, naʻa nau lava atu ki he fonua ko ʻAmelika. Pea kimuʻa pea fakahoko e folau ko eni, naʻe ʻomai ha fakaafe mei he ʻuluʻi ʻōfisi ko ē Siasi ʻi Sōleki ki he kau folau ko eni, ko e fakaafe fakakaumeʻa pē. Naʻe fakahoko e folau ko eni pea naʻa mau tūʻuta atu ko ē ki Sōleki. Ko e taha e ngaahi polokalama naʻe teuteuʻi he Siasi maʻa e kau taki ko eni he puleʻanga naʻa muimui folau ai, ko hono takimamataʻi ʻa kinautolu ʻi he Temple Square. ʻOku ou ʻilo ko e tokolahi ʻa kimoutolu mou ʻosi aʻu ki he feituʻu ko eni. Fakafuofua ki he ʻeka ʻe 20 ʻa e lahi ʻo e feituʻu ko eni. Naʻe lava ke u mamata ʻi ha ngaahi fale fakaʻofoʻofa, ngaahi fale lalahi, naʻe langa, ko e temipale, ko e tāpenakale, ko e fale hisitōlia fakafāmili, ko e misiume, ko ha ngaahi fale tukuʻanga koloa, mo ha ngaahi fale ngaohiʻanga koloa. Pea ʻi heʻemau aʻu ki he ngaahi fale tukuʻanga koloa mo e ngaohiʻanga koloa ko eni naʻe fakahoko kiate kimautolu, ko hono peki fakavavevave eni e tokoni ʻa e Siasi ke ʻave ki he ngaahi fonua ʻi he Hahake lotoloto. Ko e kakai ko eni ʻi he feituʻu ko eni mou ʻiloʻi kotoa pē, ko e lotolotonga ia ʻo e lotu fakaMusilimi. ʻI he taimi ko ē naʻa ku mamata ai ki he ngāue maʻongoʻonga ko eni, naʻe lava ke u ʻiloʻi pau, pea u fakamoʻoniʻi ʻa e feituʻu ʻoku ʻalu ki ai e kihiʻi paʻanga ʻe ua ʻoku tau fakahoko ʻa e foaki ʻi he Sāpate kotoa pē, ʻi he vahe hongofulu, ʻi he ʻaukai, ʻi he tokoni ʻofa fakaetangata. Pea lava ke mamata hoku pokoʻi mata ʻo ʻilo pau ʻa e feituʻu ʻoku ʻalu ki ai e kihiʻi paʻanga ʻe ua. Pea naʻa ku maʻu ai ha fakamoʻoni mālohi ki he folofola ʻa e ʻEiki ki heʻene tamaioʻeiki ko Siosefa Sāmita. Naʻa ne pehē, fokotuʻutuʻu ʻa kimoutolu, teuteu ʻa e ngaahi meʻa ʻaonga kotoa pē, pea fokotuʻu ha fale, ko e fale ʻo e lotu, ko e fale ʻo e ʻaukai, ko e fale ʻo e tui, ko e fale ʻo e ako, ko e fale ʻo e nāunau, ko e fale ʻo e maau, ʻio, ko e fale ʻo e ʻOtua. ʻOku tau fakamālōʻia, koeʻuhi ko e ʻEiki Palēmia ʻo e Puleʻanga, tau fanongo ʻoku kau ʻi heʻene polokalama folau ko eni ki he fonua ko ʻAmelika, te ne afea e feituʻu ko eni ko Salt Lake. Pea ʻoku ou ʻiloʻi ʻe aʻusia ʻe he Palēmia ʻa e ngaahi meʻa ko ē naʻa mau aʻusia he folau ko ē naʻa mau fakahoko. Tau fakamālōʻia ko e ʻuhinga ko e taumuʻa ʻene folau ke fakakakato ha vīsione ʻa e Puleʻanga ʻi he fengāueʻaki vāofi mo e ngaahi vaʻavaʻa ʻo e ngaahi nima foaki ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea ko ha hala fononga tuʻuloa ia ʻoku tau sio ʻoku tofa he Puleʻanga ke fakatafe mai ha ngaahi tokoni kiate kitautolu kakai he kiʻi fonua ko Tonga. Pea ko e ngaahi tokoni ko ia ʻe fakatafe mai, heʻikai ke ʻomai pē kia kitautolu kāingalotu e Siasi, ʻo tatau ai pē pe ko fē kolo ʻoku ke nofo ai, ko fē siasi ʻoku ke kau ai, ko fē vāhenga fili ʻoku ke fili ai, ko fē tui fakapolitikale ʻoku ke tui ki ai. ʻE fakatafe tatau mai pē ʻa e ʻofa ko eni ke tau ʻinasi kotoa ai ʻa kitautolu ʻi he ʻotu motu ni ʻo e tahi. Pea ʻoku tau fakamālōʻia ai ʻi he ʻEiki Palēmia mo e Puleʻanga ko e tofa hala fononga tuʻuloa ko ia, koeʻuhi ke fetākinima e ongo lou ʻōlive, he ko e Puleʻanga mo e Siasi kae mālohi ha fonua. Kāingalotu, ʻoku ou fiefia ke u fakamoʻoni kiate kimoutolu ʻi he tuʻunga malanga he pongipongi ni. ʻI he taimi ko ia te tau ʻofa ai ki he ʻOtua ʻaki hotau loto kotoa, mo hotau laumālie kotoa, mo hotau ʻatamai kotoa, ʻe lava ke ne hanga fakaʻā hotau fofonga ke tau ʻiloʻi ko hai hotau kaungāʻapi. Pea te ne fakatafoki hotau loto ki he ʻOtua, pea te tau foaki, fie foaki, ke tokoniʻi ʻa e niʻihi kehe ʻi he founga ʻoku maʻa mo fakaʻofoʻofa. ʻOku ou fakamoʻoni ʻe toe hāʻele ʻangaua mai ʻa e ʻOtua. Pea ʻi heʻetau mateuteu ki he fuʻu ʻaho lahi mo fakamanavahē ko ia, tuku ke ʻoua naʻa hoko e ʻaho ko ia pea ke kaila, ʻEiki, ʻEiki, ko au eni. Pea ʻe folofola mai e ʻEiki, ʻoku ʻikai te u ʻiloʻi koe. ʻOku ʻOku ou fakamoʻoni, ko Sīsū ko e Kalaisi ia, ko e ʻulu ia ki he siasi. Pea ko ʻene fekau mo ʻene talaʻofa, ke mou fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo ʻene māʻoniʻoni, pea te ne toki fakalahi ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē kiate kimoutolu. Ko ʻeku fakamoʻoni ia ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Tapu ki he Laʻā ʻo Tonga. Ka ko e hau ʻo e onoʻi kuonga. Pehē ki he fale ʻo Haʻa Moheofo. Ka tapu ki he Palēmia Leʻoleʻo. Tangata ko Laufilitonga. Tapu ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Kalauni. Fakatapu foki ki he kau fakafofonga ʻo e kakai. Fakatapu ki he kau taki lotu. Nau taki ama e fonua, Tupou mo houʻeiki. Tuku muʻa ke ngofua, pea ke ʻatā mo e tamaioʻeiki ko eni, ke u fakafofonga atu siʻi kau palesiteni fakasiteiki ʻi he ʻotu Tonga ni. ʻO hono fakahoko fakaʻosi ʻo e polokalama ouau ʻaukai fakafonua ʻa e puleʻanga. Mau fakamālō atu, ʻEiki Palēmia Leʻoleʻo, ʻi he toʻo fatongia poto kuo mou fuesia ʻi hotau kiʻi fonua masiva ni. ʻIkai puli pe unga ʻa e vahaʻa taimi faingataʻa lahi fau kuo ui ai kimoutolu ʻi he fatongia ni. Tuku pē ke u ʻoatu ʻemau talamonū fakataha pea mo e folofola ʻa e ʻEiki ki heʻene palōfita ko ʻAisea. ʻOua ʻe manavahē, he ʻoku ou ʻiate koe. ʻOua ʻe loto vaivai, he ko au ko ho ʻOtua, te u fakamālohia koe. ʻIo, te u tokoniʻi koe, pea te u poupouʻi koe ʻaki ʻa e nima toʻomataʻu ʻo ʻeku angatonu. Mau fakatauange mo lotua lahi ʻe hoko ʻa e ʻaukai fakafonua kuo fai he fonua maʻa kimoutolu, ke mou maʻu ivi pea mei langi. Ke tokoni atu ki he toʻo fohe ʻoku fai ʻi he taimi faingataʻa ni. Fakamālō ki he siʻi kau taki lotu Nau siʻi fakamaama ʻa e kakai ʻo e fonua ʻi siʻono tataki ʻe siʻi kakai ni ki he hala totonu ke nau fou ai. ʻIa ki he kāinga, houʻeiki ʻo e fonua, mou meʻa mai mei he ope. Pe ko fē ha feituʻu ʻi he ʻotu Tonga, mau fakamālō atu ʻi he hūfia mo e ʻaukai kuo tau aʻu mai ki he tōmui ʻo e ouau ko ia. Mau fuʻu fiemaʻu lahi ʻa e lotu naʻa ke fai mo e ʻaukai ke hūfia ʻaki siʻotau kiʻi fonua ni ʻi he faingataʻa ʻoku tau fekuki mo ia, feinga ke fakaakeake hake. ʻI he hifohifo hotau Fakamoʻui pea mei he moʻunga ʻo e liliu, lolotonga fai ha fekihiaki ʻi he kau tangata tohi mo e konga ʻo ʻene kau ākonga. Fehuʻi ange he ʻEiki ke ne ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga. Naʻe tali mai ʻe ha taha pea mei he haʻohaʻonga ʻo e kakai, ʻEiki, naʻa ku ʻomi hoku foha. Kuo ʻulusino ʻiate ia ʻa e laumālie ʻo e noa. Ko e taimi ʻoku puke ai ʻoku haʻaki, pea fengaiʻitaki hono nifo. Taimi lahi ʻoku mau feinga ke fakamokomoko ʻaki ʻa e vai heʻene tō ki he afi. Mau ʻomi ia ki hoʻo kau ako, pea mau kole kiate ia ke ne kapusi ʻa e laumālie pea mei he foha ko eni. Ka naʻe ʻikai ke nau lava. Naʻe tali ange ʻe he Fakamoʻui, ʻE fēfē hono fuoloa? ʻO ʻetau feohi mo hoʻomou kei taʻetui pē. ʻOmi ia ki heni. Pea naʻe fakamoʻui ia, pea naʻe kapusi ʻe he ʻEiki e laumālie. ʻUnuʻunu atu ʻene kau ako ke nau fehuʻia e ʻEiki ke ʻoua ʻe ʻilo ʻe he kakai pe ko e hā naʻe ʻikai ke nau lava ai ke kapusi e laumālie pea mei he foha ko eni. Naʻe tali ange ʻe he ʻEiki, He ʻikai ʻalu ʻa e faʻahinga ni ki tuʻa, ka ʻi he lotu pea mo e ʻaukai. He ʻikai ʻalu ʻa e faʻahinga ni ki tuʻa, ka ʻi he lotu pea mo e ʻaukai. ʻEiki Palēmia Leʻoleʻo, ʻi ai e meʻa ia ʻe lava pē ia heʻetau kiʻi lotu vaivai. Ka ko e ngaahi meʻa ni kuo fokotuʻu mai ke hoko ko e kaveinga ʻo e lotu hūfia, tonu. Fiemaʻu e lotu ia pea mo e ʻaukai. Mau fakafetaʻi mo fakamālō ko e kei fakafalala hotau kau taki ni ki he tataki pea mei langi. Neongo kotoa e ngaahi faingataʻa tau fehangahangai pea mo ia, ʻikai puli ia pe unga pea mei he kau taki lotu ʻa e ngaahi tala fakakikite naʻe fai ʻe he kau palōfita ʻo onoʻaho, ʻo aʻu ki he ʻaposetolo ko Paula, naʻe tohi kia Tīmote. Pea ke ʻilo ʻa e ngaahi meʻa ni foki ʻe hoko ʻi he kuonga fakaʻosi, ha kuonga fakatuʻutāmaki. Ne vakai mai pē ʻa e kau palōfita ʻi muʻa ia ki he ngaahi meʻa ʻe hoko ko eni. Ka ʻoku ʻi ai pē hotau fakatetuʻaʻanga. Neongo ʻa e ngaahi faingataʻa, ʻa e ngaahi pole ʻoku tau fehangahangai pea mo ia. ʻE akonaki ʻa e tamai ko eni ki hono ongo foha. Pea ʻoku ou tui, ko e ʻuhinga ia ʻa e langi mamaʻo ʻa e ʻuluaki fā, ke tuku hotau fonua ni ki langi. Naʻe pehē ʻe he tamai ko eni: Pea ko eni ʻe hoku ongo foha, manatu, manatu. ʻOku makatuʻunga ʻi he maka ʻo hotau Huhuʻi, ʻa ia ko Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui, kuo pau ke langa ai ʻa homo ngaahi makatuʻunga. Koeʻuhi, kapau ʻe tuku atu ʻe he tēvolo ʻa ʻene ngaahi afā mālohi, ʻa ʻene ngaahi ngahau ʻi he ʻahiohio, ka heʻikai te ne lava ke fusi hifo ʻa kimoua. Koeʻuhi, ko e maka ʻoku mo langa ai, ko ha maka, ko ha makatuʻunga mālohi. Kapau ʻe langa ai ʻa e tangata, heʻikai lava ke fusi hifo ia. ʻOku ou fakamoʻoni kiate kitautolu ʻi heʻeku ʻiloʻi fakapapau, ko e maka eni naʻe fakafalala ki ai e ʻuluaki fā ke tuku hotau fonua ki ai. Kapau ʻe langa ʻa e ngaahi loto fale kotoa ʻoku aʻu atu ki ai ʻa e fakamafola ni ki he maka ʻo ʻIsileli, heʻikai pē ke lava ʻe he ʻahiʻahi hotau ngaahi fāmili, toʻutupu, pea mo e puleʻanga. Ko ʻeku fakamoʻoni ia ʻoku ou fai, pea ʻoku ou fai eni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Fakamolemole, te u fakahoko atu ʻetau lotu tuku, mo vete ai pē ʻetau ʻaukai. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata ʻoku ʻafio ʻi hēvani. Ke ʻafio mai kiate kimautolu ʻi he houa ko eni, ʻoku meʻa heni ʻa e ʻEiki Palēmia Leʻoleʻo, houʻeiki minisitā, kau fakafofonga e kakai, pehē ki he siʻi kau taki lotu ʻo e fonua. Mau fakafetaʻi atu ki Hoʻo ʻAfio ʻi he lotu pea mo e ʻaukai ʻo e houa ko eni. Ko e fakamaama naʻa ke fai ki he ʻuluaki fā. Mau kei maamangia ai, mo kei taʻimālie ai ʻi he fakamaama ko ia. Mau fakafetaʻi, koeʻuhi ko e taʻu fakahisitōlia ko eni. Ne kamata faingataʻa, he naʻe pulia ʻa e kiʻi foʻi piliote pea mei he māmani. Ka naʻe ʻikai ke pulia pea mei he ʻAfiona. Mau fakafetaʻi, ko hoʻo kei tauhi ki he kovinānite ko ia ne fai he ʻuluaki fā, ke ke kei tauhi mo maluʻi homau kiʻi fonua ni. Mau hūfia atu homau Tuʻi, Taʻahine Kuini, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Ke ʻaloʻofa ʻo fai tāpuekina, mo tataki pea mei langi na, ke kei tuʻuloa ʻa e pule ʻa Haʻa Moheofo ʻi homau fonua ni. ʻOku mau lotua homau Palēmia, siʻi kauvaha atu ʻi he ʻotu muli na, mo e fakaʻamu ke Tonga mai ē, ke siʻi fai tāpuekina mo foaki ha ngaahi monūʻia ke fakatafe mai ki siʻomau fonua ni. Mau hanga atu koeʻuhi ko e Palēmia leʻoleʻo, pehē ki siʻono fāmili, kau minisitā mo e kau fakafofonga e kakai, kuo hili ʻa e fonua ʻi honau uma. Mau lotua ha ivi mo ha mālohi fakalangi ke fai tāpuekina kinautolu. ʻIkai ngalo siʻi kau taki lotu mo e houʻeiki mo e kakai ʻo e fonua ni. Siʻi ʻaloʻofa ʻo tāpuekina ange siʻomau toʻutupu ko e kahaʻu ʻo e fonua. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau hapai hake ʻa e ngaahi kaveinga kuo fokotuʻu ke mau hūfia mo lotua ia ʻi he vahaʻa taimi ko eni. ʻE siʻi fakamaama ange ʻa kinautolu ko e ngaahi kupu fekauʻaki ʻe lava ke fai tokonia ange, ke fakamaama ange, tataki, ke lava ʻo aʻusia e ngaahi taumuʻa, e ngaahi kaveinga ngāue ko eni. ʻE fakamolemole ʻa e ʻAfiona ʻo vete ange ʻa ʻemau feilaulau ʻi he langi na, ʻo hangē ko ia ʻoku mau fai ʻi he māmani. Mau kolea mo ha ngaahi tāpuaki fakatuʻasino mo fakalaumālie, ke siʻi fai tāpuekina ʻaki ʻa e kakai ʻo e fonua, pe ko fē ha feituʻu nau siʻi feinga ai, ko e sio mai pē ke fakatafe mai ha meʻa ki homau fonua ni. Fakamonūʻia mo fakamaama ange, koeʻuhi ko e kahaʻu homau kiʻi fonua ni. Mau fakamālō koeʻuhi ko ʻemau kei tauhi ki he ʻAfiona. Pea ʻoku mau lotua ʻa e ngaahi tāpuaki ni kotoa, pea ʻoku mau fai ia ʻa e kole ni ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he Laʻā ʻo Tonga, ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono, ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Tapu atu ki he Palēmia Leʻoleʻo ʻo Tonga, Honourable Sāmiu Kuita Vaipulu, kae ʻumaʻā hono hoa. Tapu atu ki he ʻEiki Minisitā ʻo e ʻEkonōmika mo e Fakalakalaka, Honourable Viliami Lātū. Fakatapu ki he Fakafofonga Kakai ʻo Tongatapu 2, Toketā Pingi Fasi, kae ʻumaʻā e hoa. Fakatapu atu ki he Fakafofonga ʻa e Houʻeiki Takilotu ʻo Tonga, pea fakatapu ki he kau tangataʻeiki faifekau ʻo e Siasi. Tapu atu ki he kau ngāue ʻa e meʻa, pehē kiate kinamoutolu kotoa kuo mou meʻa mai, pea pehē fakatapu ki he hiva ʻEiki ʻo Saione, mo e ngaahi hiva fakaʻofoʻofa, fakalaumālie kuo tau meʻa ki ai. ʻAtā mo e motuʻa ni ke u fai ha fakamālō, fakafofongaʻi atu Houʻeiki Takilotu ʻo Tonga, fekauʻaki mo e ngāue ko eni. ʻEiki Palēmia Leʻoleʻo, Honourable Sāmiu Vaipulu. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ʻe moʻua, fakafotunga ʻaki. Houngaʻia e loto ʻo e Houʻeiki Takilotu ʻo Tonga ʻo meʻa mai. Fakafaingamālie ho taimi femoʻuekina lahi. Ka ke meʻa mai ʻaneafi pea mo e ʻaho ni ke tau fakakakato ʻa e ouau ʻo e fakamaʻu mo e vete ʻaukai. Fakamālō atu ki he Feituʻu na. Pehē ki he ʻEiki Tokoni Palēmia Leʻoleʻo Viliami Lātū, mālō ʻaupito. Mālō e fai ʻetau ngāue. Pehē kia Pingi Fasi, lava mai ʻaho ko eni, fakafiefia ai pea fakakoloa, fakalotolahi, fakamāfana. Tau kau fakataha ʻi he fakamaʻu mo e vete ʻo e ʻaukai. Fakamālō atu ki he kau fofonga ʻo e Houʻeiki Takilotu, mālō ʻaupito e kau mai, pea mālō ʻetau kau fakataha ke fakalāngilangiʻi mo fakakakato ʻa e tuʻutuʻuni ko eni naʻe ʻomai ke tau hanga ʻo fai. Fie lave atu ki he ongo tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, pea pehē ki he kau faifekau. Muʻa ke u kiʻi lave atu he kiʻi meʻa ko eni, pea ʻoku ʻikai ko haʻaku langaʻi mamahi. Ka ko e meʻa ia ʻoku fekauʻaki tonu pē mo e ʻaho ni. Mahalo ko e uike ua e māhina kuo ʻosi, ʻAokosi, tatangi e telefoni ʻōfisi, pea u vakai hifo ki ai, ko e mēmipa 70 fakaʻēlia ʻo e Siasi, ʻe ʻEletā ʻInoke Kupu. ʻE tā mai, pea u tohake telefoni, mālō e laumālie tangataʻeiki. Tali mai e tangataʻeiki, ʻio, sekelitali. ʻOku ou tokanga atu ko mautolu ʻoku mau fai e lotu ʻaukai ʻo Sepitema. Pea ʻoku ou tokanga ke lava kakato. ʻOku ou pehē atu ko ia. Talamai ko e ʻū polokalama lotu ʻaukai ko eni sekelitali, ʻoku ou sio hifo ʻoku fakamaʻu pē Tokonaki, vete he efiafi Tokonaki he nima, vete he Sāpate. Fakamaʻu he efiafi Falaite ʻi he nima, vete he hoʻatā Tokonaki. Ko e Siasi ʻoku fakamaʻu pē pongipongi, vete he hoʻatā. Ko e meʻa ia ʻoku tuai atu e polokalama. Ko e polokalama ko e houa ʻe 24. Pea ʻoku ou tokanga ke ko e tuai ia. Pea u tali atu, tangataʻeiki, mālō ʻaupito. Ko e manatuʻi ko e kau tangata pehē ni, kau taki lotu, ko e femoʻuekina lahi fakaʻulia ʻaupito. ʻOku ou toki lele mai ki he fatongia ko eni ʻo sio ʻia nautolu, ko ʻenau taili fonu e fonu he ngaahi meʻa kehekehe. ʻA ia naʻe fuʻu fiemaʻu pē ke u update e tangataʻeiki fekauʻaki mo ʻene fiemaʻu, mo ʻene tokanga mālohi ki he meʻa ʻaho ni. Tangataʻeiki, naʻe ʻosi ke manatuʻi, naʻe foaki mai he Kapineti ʻa e lotu ʻaukai ke fai ia ʻe he houʻeiki taki lotu ʻo e fonua. Puleʻanga kuo ʻosi naʻe tataki pē he Palēmia pea mo e Kapineti. ʻAho ni kuo ʻosi foaki mai kiate kitautolu. Pea ko e ʻomai ko ia, ko e tuʻutuʻuni ko ē fakataha fekauʻaki mo e lotu ʻaukai, ko e hā e lotu ʻaukai ʻa e Siasi ko ia, fai kotoa pē ia. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke toe liliu, hā e lotu ʻaukai ʻoku fai, fai kotoa pē ia. Pea ko e tali ko ē tangataʻeiki talamai, ʻō, sekelitali, mālō, mālō e tokoni mai, ʻoku ou tokanga ke lava kakato. Pea lava lelei. ʻOsi uike ua mei ai. Kuo maʻu e ongoongo fakaloloma, siʻi pekia ʻa ʻInoke. Nuʻusila. Pea naʻe ui au he CEO ke fakafotuʻutuʻu e potungāue, ke haʻu ki he meʻa fakaʻeiki ʻo meʻapango, naʻe ʻikai ke u lava kau mai ki ai. Ne u lele ki ʻAmelika, naʻe ʻi ai e ngutu tehina, ne siʻi mālōlō ai. Ka naʻe ʻosi maau pē kau ngāue, ke nau fakakakato e fatongia. ʻE kau faifekau, naʻe tokanga e tangataʻeiki ke lava ʻa e fatongia ko eni, pea lava kakato. ʻOku ou fakamālō atu. Mālō. Mālō. Mālō kau faifekau e lotu. ʻAneafi, fakaʻofoʻofa ʻaneafi. ʻEtau langi lelei, fakaʻofoʻofa hono ʻea, fakaʻofoʻofa hono polokalama. Tatau pē pea mo e ʻaho ni. Ko e ola ko ia, ʻoku ʻikai ke maʻu noaʻia. Maʻu ia ʻi he lotu. Lotu hūfia pea mo e ʻaukai. Ka tau lave ai. Fakamālō atu. Fakamālō atu ki he kau ʻaʻahi, tau kau fakataha ko eni. Tau lava ke tau fakamoʻoni ki he lelei mo e fakaʻofoʻofa e ngāue ʻaneafi pea mo e ʻaho ni. Fakamālō atu faihiva pea pehē ki he kau hiva. Mālie, mālō ʻaupito e kau hiva Saione. Fokoutua pē foki, fokoutua ʻanga he pau ki fakakuikui, fanongo ki he hiva. Fakakaukau au ko e tāpanekale kuo haʻu mai ki heni, nau hiva ko ē. Mālie pea fakaʻofoʻofa. Mālō faihiva e ako ʻetau hiva. Fakaʻosi ʻa e fakamālō ʻo e houa ni, fai atu ki he kau fefine. Nau teuteu mei he tafu, nau teuteu e tēpile ʻilo. Makatuʻunga ʻi he mahuʻinga ʻo e ngāue fakamaʻu ʻaukai, pea pehē ki he vete haʻo. Fakamālō atu, mālō ʻaupito hono fai e fatongia lelei ko ia, pea ʻoku tau tui ʻoku ʻikai ko ha fuofua fatongia ia, fai maʻu pē ia e meʻa ko ia, pea ko hono lelei mo hono tāpuaki maʻu pē ʻe moutolu. Leveleva e malanga ʻoku tau atu. Pea ʻoku lava kakato ia ʻa e ouau vete ʻaukai fakapuleʻanga. Fakahoko atu ia mei he falelotu ko ia ʻi Havelu ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Naʻe tataki pē foki ʻe he Palesiteni Siteiki Capitol, Palesiteni ʻIeni Tuʻihalangingie, tokoni ki ai Pīsope Uooti Nukuʻalofa Hongofulu, Pīsope Peni Lakai, pehē foki kia Gloria Poleʻo, pea mo e Palesiteni Siteiki Saute, Palesiteni Naikano Paletuʻa. Ko e kau hiva, ko e kuaea pē ko ia ʻa e Siteiki Central, Faihiva Pelikaniʻaho. Ko e fakamālō ko ia mei he kautaha ʻa e kau taki lotu naʻa nau fokotuʻutuʻu ko ia ʻa e ʻaukai, pea ko e faifekau foki ia mei he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ko Faifekau Viliami Pulota. Kau ngāue ko ia mei he live stream ko ia 87.5. Tupouʻaho, ʻAlipate Kisina, pea pehē foki kia Fotalevu Tuifua. Mei he 87.5, ko au Siaosi Lavaka. Mou meʻa ā.